Kelle võitu siis täna oodatakse? Sissi. Ma alles kuulsin, kes seal finaalis on, et pidi üks saare poiss olema ja siis teid ventasid ütlen, nii et paneme siis panus, et äkki teid ventasid ütlema. No, ta on professionaal, ma arvan, jah. Asutelus, ma ei tea isegi, kes finaalis on. Mina panustan sissi veel. Sissi siis veel. Ma ei tea, kes laulavadki. Üks on Dave Bentoni, nüüd ta on rohkem, ma ei tea. Ja tema võidab? Ja, tema võidab. Kultuurilisele üritusele siin. Kes võidab? Taukar. Taukar võidab, ma arvan. Mis sina arvad, kes võidab? Miks Saku suurhall sinist värvi on? Nimes on ju hall. Hashtag selfie. 2K18. Aga ma arvan, et ma vist leidsin endale... Väikest viisi nagu iluarvus. Ja siis me nagu olime... Mis te siis arvate? Super! Ja siis me olime nagu kõige seal oli üks äk nüüd. Teiega lähe. Ma olen uhke selle üle, et ma korjusin Uudo peale ja siis ma tahan, et ei ole. Eluli. Ma olen Uudo peale. Uudo! Väga lahe oli. Tõsiselt lahe kogemus ja... Väga hea, et Uudo võitis. Väga hea.